Kalan di'ak, ouvintes telespetadores GMN ne'ebé iha rai-laran no mós iha rai-li'ur. Hasoru malu ho ha'u Expedito Dias Ximenes iha programa Grande Entrevista Espesiál. Ouvintes telespetadores, ita hotu hatene katak Estadu Timor-Leste harii Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno ou ita hatene ho RAEOA, no mós Zona Espesiál Ekonomia Sosiál de Merkadu ou ZEESM, hanesan konseitu ne'ebé foun tebes, i no mós hanesan modelu de dezenvolvimentu foun atu mós bele hanesan sai projetu pilotu ida. Ho nune'e atu bele sai modelu mós ba iha munisípiu sira seluk iha ita-nia nasaun laran. Ita hotu hatene i akompaña katak durante tinan haat nia laran, progresu la'o maka'as, dezenvolvimentu la'o maka'as iha RAEOA Oekusi Ambeno. I ita mós akompaña katak iha dezafiu, iha irregularidades finanseirus. Maibé ita mós buka hatene tanbasá i oinsá. Ohin kalan ita atu hatene balansu husi tinan haat dezenvolvimentu iha Oekusi Ambeno. Hamutuk ho ha'u ohin kalan, Prezidente RAEOA ZEESM, Doutór Mari Alkatiri. Kalan di'ak. Kalan di'ak, maluk sira hotu, obrigadu ba GMN fó oportunidade ida-ne'e mai ha'u. Señór doutór, primeiru ha'u mós agradese ba prezensa doutór nian. Públiku sira hakarak hatene ou akompaña katak progresu barak ne'ebé la'o iha RAEOA ZEESM nian. Maibé dala uluk ita hakarak hatene konseitu hodi harii RAEOA ZEESM iha ita-nia rain ida-ne'e. Ohin introdusaun kedas ko'alia loos. Sin. Saida maka akontese iha RAEOA, iha Oekusi Ambeno, akontese iha tinan haat nia laran. Biar lei atu kria, atu harii rejiaun ne'e iha tinan lima ona. Sin. Maibé administrasaun hahú iha maiu, abríl, maiu 2015. Entaun tinan haat nia laran maka akontese saida maka akontese ona iha Oekusi Ambeno. Ita mós ohin hatete loos duni, Sin. Ne'e tuir vontade Estadu ninian, vontade Estadu ninian. La'ós partidu maioria ka partidu minoria. Estadu tomak, Sin. Maka husu mai ha'u atu hahú modelu foun de dezenvolvimentu. La'ós maioria nem minoria. I tempu ne'ebá, atuál Primeiru-Ministru, irmaun Taur Matan Ruak, nia Prezidente da Repúblika. Sin. Mas nia iha rezervas ba inisiativa ida-ne'e. Maibé nia nunka sai forsa de blokeiu ba inisiativa ida-ne'e. Nia rasik dehan, prezidente sei la sai forsa de blokeiu. Rezervas iha, nia foti dala barak rezervas ba grandes projetus. Naturalmente ke Oekusi la'ós grande projetu, la'ós mega projetu. Oekusi é uma administração integrada, uma administração transversal do territóriu tomak. La'ós grande projetu, la'ós mega projetu. I iha 2013, se la halo ka, irmaun Xanana husu mai ha'u para atu hahú prosesu ida atu kumpre ho saida mak mai iha Planu Estratéjiku de Dezenvolvimentu Nasionál 2011-2030. Sin. Só ke Planu Estratéjiku de Dezenvolvimentu Nasionál ko'alia zonas ekonómikas espesiais. Ke iha barak iha mundu, balu frakasa, balu iha susesu, Sin. Barak. Mak ha'u mak dehan para atu sai de'it responsavel ba zona ekonómika espesiál, di'ak liu buka ema seluk. Ha'u mak mai ho konseitu zonas especiais de economia social de mercado. Portantu, ne'e polítika ida. Sin. Ne'e, zonas especiais de economia social de mercado signifika atu hahú ho laboratóriu ida para atu sai referénsia ikus mai. Sin. Ba modelu foun ida de dezenvolvimentu ho polítika nasionál ida ke ita bolu ekonomia sosiál de merkadu ba territóriu Timor-Leste tomak. Sin. Konseitu, zonas espesiais de ekonomia sosiál de merkadu, ha'u la presiza atu gaba an, maibé ne'e konseitu ha'u-nian. Mai husi preokupasaun barak durante tinan naruk, atu haree halo nu'usá mak bele halo sínteze da esperiénsia frakasada, tantu esperiénsia sosialista marxista, i tantu esperiénsia kapitalista neoliberál. Neoliberál sei la'o nafatin, mas ita haree krize síklika. Sempre iha krize. Tanba kaer ba, i sempre esperiénsia tantu sosialista komu neoliberál iha parte pozitiva. Halo nu'usá mak bele halo sínteze para aparese ekonomia ida inkluziva, ekonomia ida ekuitativa i ho justisa sosiál ida ke forte. Halo nu'usá mak área sosiál ho área ekonómika uza merkadu para atu dezenvolve. Ne'e mak konseitu, ne'e mak Tantu ideia hahú husi irmaun ou maun boot Xanana, hamutuk ho doutór Mari. I se ita bele haree depois de 4 anos, balansu saida mak doutór bele halo? Tantu hanesan ohin ha'u hatete katak iha progresu, iha dezafiu, iha irregularidades balun mós ke akontese durante 4 anos. Bele fó took balansu, doutór? Bom, balansu ha'u bele dehan pozitivu. Irregularidades ke auditoria aponta, ami hetan oportunidade hatán tiha ona. Ba rekomendasoens auditoria ninian, 32 rekomendasoens, ami hatán hotu kedas. Ami ezekuta hotu kedas. Ne'e signifika auditoria só mai ajuda ami atu aselera prosesu de kriasaun de instituisoens, prosesu de kriasaun, aprovasaun de prosedimentus, para aselera saida maka uluk husik hela ba segundu kintu anu, segundu kinkéniu. Atu hahú agora ne'e. Institusionalizasaun da administrasaun públika iha Oekusi. Ne'e agora la'o aseleradu tebes. I ami hatán ona ba auditoria, ami mós simu ona resposta husi Câmara de Contas. Resposta ke pozitiva tebes. Ha'u labele divulga, tanba Câmara de Contas mós aban-bainrua mak sei divulga. Resposta ba ami-nian esplikasaun tomak, resposta ba ami-nia ezekusaun ba auditoria ida-ne'e. Bolu irregularidades finanseiras ke balu atu tenta ho ida-ne'e politiza situasaun. I ne'e mós ha'u sei esplika. Balu dehan katak 700 milhões de dólares tau ona iha Oekusi Kore to'o agora só 500 e tal milhões de dólares. I 500 e tal milhões de dólares, 400 e tal milhões de dólares mak ezekutadu. Balu dehan para ne'e serve de'it suku rua de'it. Pante Makasar ke rasik ne'e suku ualu. Pante Makasar suku ualu. Populasaun Pante Makasar suku ualu ne'e 30 e tal mil. Karik postu rua, la'ós suku rua, postu rua. Postu lae, mas sira ko'alia suku rua ne'e, media center sira ko'alia suku rua. Sin. Suku rua ne'e sira atu bosok povu nafatin. Pante Makasar ne'e suku ualu. Suku ualu mais de 30 mil habitantes. Signifika cerca de metade da população de Oekusi. I sistema irrigasaun de'it, sistema irrigasaun, benefisia 15 mil pessoas diretamente. La'ós suku rua nia naran. Lalika ko'alia bosok nafatin povu ne'e. I depois balu fali dehan, husi 700 milhões de dólares ne'e, 246 milhões de dólares lakon de'it. Ha'u sei demonstra katak la lakon nein doit ida. Tantu lalika mai ho propaganda falsu para atu kontinua halo propaganda baratu. Sin. I ke la iha substánsia. Doutór, iha públiku akompaña, i ita bele hatete katak progresu iha RAEOA maka'as tebetebes. I se ita haree husi pontu de vista dezenvolvimentu fíziku, ok. Pergunta mak ne'e, Estadu halo hotu ona. lideransa doutór Mari iha tinan haat nia laran, tanba sá povu Oekusi sei halo demonstrasaun, sei nafatin la gosta ho lideransa iha RAEOA? Bom, la'ós povu Oekusi mak halo demonstrasaun. Partidu balu mak bá to'o iha ne'ebá, sukit bá, sukit mai, selu ema para halo demonstrasaun. Ne'e ita ko'alia loloos de'it. Povu Oekusi la halo demonstrasaun. Povu Oekusi para halo demonstrasaun, sira-nia lia-na'in tenke hamriik iha oin. Sira-nia liurai tenke hamriik iha oin. La iha demonstrasaun husi povu Oekusi. Ne'e partidu balu mak halo atu politiza situasaun. Biar nune'e, ha'u bele hatete katak dezenvolvimentu iha Oekusi kobre kuaze, benefisia ona 95% da populasaun. Se ita haree ba eletrisidade. Ponte Noefefa de'it serve ona, liga ba oito, se ita ko'alia de'it ba oito sukus ne'e, serve ona 30 e tal mil pessoas ba la'o ba mai, ba sorin, ba mai sorin. Ne'e mak benefísiu konkretu. Ha'u hakarak husu iha nivel nasionál ne'e, suku hira ona mak sai ona, hetan benefísiu? Dili de'it suku ne'ebé mak hetan benefísiu? Ha'u husu mak ne'e de'it, nivel nasionál. Ita bá to'o Viqueque, suku hira mak hetan benefísiu? Bá to'o Baucau, bá to'o Maliana. Osan hira mak gasta ona? Se ita haree de'it osan be gasta ona a nivel nasionál, ha'u la'ós atu kritika, ha'u halo estatístika. Se ita tau de'it ba 12 mil milhões ou 12 bilhões, signifika ke pelumenus munisípiu ida gasta ona 1 bilhão. 1 bilhão. Mil milhões. Oekusi foin gasta 400 e tal milhões. Entaun, durante 4 anos, la'ós 700 hanesan barak ko'alia. Osan ba Oekusi seidauk to'o 700. 700. 500 e tal milhões de'it. I karik estatístika mós bele hatete benefísiu ne'ebé ke povu sente durante tinan haat. Doutór bele karik iha estatístika bele, Agora halo iha, iha setór agora, ida. Agora iha Planu Estratéjiku de Dezenvolvimentu Rejionál ke aprova tiha ona. I depois agora hakarak halo estudu de impaktu sosiál i ekonómiku. Ne'e tenke iha estudu, ha'u lakohi ko'alia dekór. Mas se ita bá de'it Oekusi agora, ita haree, em termos de movimentação económica, lojas, restaurantes, guest house, buat sira-ne'e hotu, ita bele haree katak iha dinámika ekonómika foun iha Oekusi. Ita bá, foin lalais Prezidente da Repúblika bá, ha'u haree televizaun iha Suai, ha'u la haree ida-ne'e. Ha'u la haree. Mas Suai mós gasta ona 1 bilhão de dólares ba Suai, se halo tuir estatístika. Ha'u la haree ida-ne'e. Ha'u lakohi atu kritika ema ida. Números são números. Números são números. Se hanesan ne'e, doutór, iha progresu, maske grupu balun seidauk konsiente atu haree ho matan ne'ebé moos. Se iha partidu polítiku balu mak hakarak duni a nivel nasionál, komesa sukit bá, sukit mai, ne'e mós demonstrasaun sei la para. Sin, ha'u hakarak hatene, maske iha avansu ne'ebé maka'as, progresu ne'ebé di'ak. Doutór karik sente tinan haat nia laran dezafiu boot liu atu bele jere RAEOA ZEESM ne'e iha ne'ebé loos? Ha'u dezafiu ba ha'u, hanesan ha'u-nia karakter rasik. Dezafiu atu kuandu iha osan ke gasta, ha'u hakarak haree rezultadu. Ne'e mak dezafiu primeiru. Kuandu investe osan iha ekonomia, tenke iha rezultadu. Investe ka la iha rezultadu, ne'e la'ós investimentu, ne'e despezizmu. Ne'e despezas baratas, la iha konsekuénsia. Investe tenke iha rezultadu. Tan saida mak Oekusi uluk, rai ida ke ema hotu-hotu haluha tiha. Derrepente Oekusi sai primeiru sentru do país. La'ós segundu tan, primeiru. Estrela. Tanba sá? Uluk kedas ha'u dehan, izolamentu ho dezenvolvimentu la kabe ba malu. Primeiru, ó tenke hatene rompe ho izolamentu para bele iha dezenvolvimentu. Uluk Nakroma bá ke semana ida ka dala ida de'it ba Oekusi. Kuandu falla, Oekusi, ema Oekusi oan sira tanis, halerik, balu iha Dili halerik atu bá Oekusi la konsege, balu Oekusi halerik atu mai Dili la konsege. Agora la akontese. La'ós tanba Nakroma de'it, tanba iha inisiativa privada. Inisiativa privada bainhira iha tanba iha ekonomia. La iha inisiativa privada que acontece sem economia. Sin. I ne'e akontese hotu iha 4 anos. La konta tan ho aviaun, aviaun ZSM nian, ke tinan hira ne'e, husi 2015 to'o agora, novembru 2015 to'o agora, lori ona ema 50.000 pasajeirus. 50.000. Uluk la iha. Sin, ha'u hakarak fila fali tuan, progresu la'o. Dezafiu hanesan ohin doutór hatete. Maibé tanba sá sei iha balun ke ladún kontente? Karik públiku bele. Ha'u bele hatete ke ladún kontente tanba razoens polítikas. Karik tanba aprosimasaun ladún tuir kultura povu ne'ebá nian. Doutór, ida-ne'e, karik opiniaun públika hanesan ne'e. Aprosimasaun ba la tuir kultura ema Oekusi Ambenu nian. Ha'u la hatene aprosimasaun saida mak la tuir kultura ema Oekusi Ambenu ninian. Ha'u primeiru líder, se calhar úniku, sin, ke la'o husi Sakatu ba to'o Tono. Tama uma, sai uma, para ko'alia ho ema Ambenu antes atu hahú projetu estrada sira-ne'e. Sin. Ha'u-nia sekretárius rejionais sira balu la'o tuir ha'u la hetan. La'o, tama uma, sai uma. Husi Sakatu to'o Tono. Durante fim de semana rua. Sin. Ha'u antes atu ha'u simu ba knaar hanesan prezidente, sin, ha'u vizita ona suku-suku sira para ko'alia ho sira, halo diseminasaun ideia ne'e. Sin. Uluk tama ho kareta iha Sakatu, atu bá to'o Pante Makasar, lori oras 1. Agora lori minutu 10. Minutu 10. Estrada mak ne'ebá, haree de'it. Estrada sira-ne'e, pakote rua. Sin. Orsamentu hotu projetu inisiál preparadu husi governu sentrál. Para atu halo estrada pista rua de'it. Ho osan nafatin ida-ne'e, la aumenta tan, halo pista haat. Pista haat. Ne'e signifika saida? I kualidade la iha komparasaun. Ha'u dezafia sé de'it hakarak kompara estrada Oekusi ho Dili. Ha'u la ko'alia tan munisípiu sira seluk. Ho Dili. Ho Dili duni. Karik iha avaliasaun dezempeñu sekretáriu rejionál sira, iha atuasaun sekretáriu sira-nian influensia ba iha doutór hanesan prezidente ba RAEOA. Atuasaun ne'ebé ke atitude ne'ebé la di'ak influensia ba Iha tendénsia sempre dehan ne'e. Balu dehan Xanana di'ak, maibé ema be hale'u nia mak la di'ak. Ho ha'u mós hanesan. Maioria ne'e ema di'ak. Ema hale'u. Ema mak hale'u mak la di'ak. Identifika ka lae iha RAEOA ema balun hale'u ladún di'ak? Ha'u la aseita teze ida-ne'e. Oh, la aseita. Ema be hale'u ha'u, ha'u mak hili. Se sira di'ak ka la di'ak, ha'u asume. Ha'u la dudu ba sira. Ha'u buka korrije sira, se sira halo sasán la loos. Maibé ha'u asume. Sin. Tantu líder ne'ebé di'ak. Ha'u asume. Tanba ha'u mak hili sira. Se sira kung fu ha'u, entaun ha'u mós sei taekwondo sira. Oke, ya, ha'u hakarak fila uitoan fali ba auditoria husi Tribunál de Kontas. Tantu tuir relatóriu auditoria, irregularidades ne'ebé iha, ne'e tanba jestaun ladún di'ak. Doutór Mari koñesidu ho jestór ne'ebé di'ak. Ha'u halo jestaun makro. Mas tanba sá mak akontese? Ha'u la halo. Primeiru, ha'u dehan ami hatán ona ba auditoria. Sin. Auditoria ne'e akontese iha prinsípiu 2016. Hahú servisu iha Oekusi iha maiu 2015. Signifika mais ou menos antes atu kompleta um ano monta administrasaun, atu auditoria akontese. Sin. I ne'e auditoria akontese ba instituisaun sira balu, sira moris tinan 20 ona. Irregularidades iha nafatin. Hakarak ita bele loke hotu. Ita bele loke hotu. Mas ha'u hanoin lalika, ita tenke asume de'it katak ita-nia estadu ne'e, estadu foun ida. Ita-nia administrasaun, administrasaun biar balu 20 anos ona. Bom, mas se presiza atu hadi'a. Sin. Agora, de repente, kuandu auditoria mai ba RAEOA, ema kuandu ko'alia auditoria, ne'e só ko'alia de'it auditoria RAEOA ZEESM. La ko'alia ba projetu, saida, Millennium Development Goals, MDG. La ko'alia ba buat seluk tan. Ha'u bele mensiona ida, mas ha'u lakohi. Ha'u lakohi dun malu. Agora, ha'u hakarak hatete de'it. Auditoria, sin, aprezenta kontas ba 2017 ke seidauk iha auditoria. Auditoria halo uluk ne'e 2014, 15 de'it. Sin. Mas Kontas Jerál do Estadu 2017 aprezenta diskrepánsias. Sin. Sira bolu diskrepánsias entre auditoria nia númeru ho relatóriu RAEOA nian. Sin. Diskrepánsias entre, signifika 11 milhões de dólares de diskrepánsias. Auditoria aprezenta estimativas, signifika la iha dadus, halo estimativa. Hanesan dala barak ita atu estima ita-nia reseitas, ita halo estimativa, bele mais, bele menus. Sin. Auditoria la halo polítika, sei aprezenta teknikamente estimativas. Entaun, dehan, diskrepánsias auditoria nian ho relatóriu de ezekusaun ke RAEOA aprezenta, sin, autoridade aprezenta. Ohin ha'u halo ona demonstra. I depois, kuandu haree ona 246 milhões de dólares, ne'e? Sin. 246 milhões de dólares, 474.280,48. Sin. Ne'e auditoria nia estimativa ba 2017. Sin. Ne'e dehan saldu. Saldu. Ba auditoria. RAEOA aprezenta 235 milhões, 415, 777,70. Deputadu sira balu, xefe bankada komesa hakilar dehan 246 milhões ne'e lakon tiha iha Oekusi. Ohin sira balu tuur hela iha ne'ebá. Sin. 246 milhões mak lakon iha Oekusi. Ha'u rasik bá tara an. 246 mil de'it lakon, ha'u tara an. I depois diferensa 11 milhões. Tanba saida iha diferensa ne'e? Tanba auditoria aprezenta katak iha transferénsia orsamentu ba iha 2017. Iha 171 milhões 860 mil. Na verdade, osan ne'e aprovadu, mas transfere 170 milhões 219 mil, tanba iha reseitas próprias 1 milhão 640. Tantu la transfere 217, 171 milhões. Hanesan auditoria hatete. Sin. Mas transfere de'it 170 milhões 219. Portantu, iha ne'e de'it, iha ona diferensa entre auditoria i RAEOA, sin, nia relatóriu de ezekusaun, 1.640.190,47. Sin. I depois auditoria aprezenta hanesan ezekusaun orsamentál 2017, 83.698.937,18. Na verdade, ezekusaun 90.661.925,66. Ne'e diferensa 6.962.988,48. Sin. I depois auditoria dehan transferénsias ba fundu konsolidadu, sira, impostus ba, sin, Ministériu Finansas, zero, ke ami la halo transferénsia. Sin. Na verdade, transferénsias ke ami halo, 2.455.323,83. Sin. Se ita soma 1.640.000, 6.962.000, 2.455.000, ha'u la konta tan sira, sin, sin, sira, ne'e sai duni 11.058.502,78. Ne'e mak sira dehan diferensa ne'e. Ne'e mak dehan diferensa ne'e. Balu dehan ha'u na'ok tiha osan. Tantu la'ós 246. Nem um centavo. La'ós 246. Mas, Nem um centavo de diferença. Sin. Únika konta iha, sin, iha instituisoens hotu-hotu iha Timor-Leste ke la iha diferensa nem um centavo. Nem um centavo. Mas, loos ka lae, ne'ebé ke auditoria ou Tribunál de Kontas ou Kámara de Kontas halo ne'e, katak nia hetan USB ida ho 450 dólares ne'e, loos ka lae? Ne'e ridíkulu, kompletamente ridíkulu. Loos lae? Ezekusaun 400 e tal milhões de dólares. Sin. Foti problema ba USB 400 dólares, tanba la iha tanba problema ona ne'e. Oh. Ya? I auditoria la hatete ida-ne'e. Auditoria dehan, sin señora. Sin. Akontese duni buat ida-ne'e, mós ne'e korrije tiha ona. Oh. Mas ema sira be kaer buat ida-ne'e, la dehan saida mak auditoria dehan kompletu ne'e. La'ós auditoria mak korrije tan. Autoridade korrije tiha antes ona. Ne'e signifika má-fé. La'ós auditoria ne'e má-fé. Má-fé deputadu sira balu, má-fé ho sentru não sei de quê, buat sira-ne'e. Ilegais sira-ne'e, ilejítimu. Sentru pontu, pontu, pontu. Ha'u lakohi halo kampaña fali sira. Propaganda ba sira ne'e. Iha mós hanoin balun katak, opiniaun públika katak iha irregularidade sira hanesan ne'e, tanba jestaun desentraliza iha doutór nia liman, loos ka lae? Sentraliza ho nia liman. Ya, iha doutór nia liman. Iha fatin ida ne'ebé maka administrasaun ida foun la sentraliza? Ida ne'ebé, hatete mai ha'u. Administrasaun para atu desentraliza tenke kria kondisoens. Primeiru, kuadru jurídiku. Para hatene ema nia responsabilidade ne'e to'o iha ne'ebé. Seidauk iha. Kuadru jurídiku, leis ou dekretu-leis, governu sentrál maka aprova, la'ós, Sin. Portantu, ne'e partilla de responsabilidades. Lei númeru 3 2014 presiza leis barak tan para atu fó, halo kuadru jurídiku ida-ne'e. Tá bem. Mas la'ós, ami la halo lei. RAEOA la halo lei. RAEOA la halo dekretu-lei. Ne'e governu sentrál, ne'e parlamentu. Sin. Ida de'it ha'u, ke to'o agora ZEESM seidauk tama Ataúro tanba saida? Tanba ida-ne'e duni. Kuadru jurídiku para estatutu administrativu Ataúro nian, sei depende mai Dili. Se depende mai Dili, entaun ZEESM tama ne'e bele iha konflitu institusionál. Ha'u husu para atu aprova lei ida iha revizaun administrativa para klarifika ida-ne'e. To'o agora seidauk. Seidauk. Tinan haat. Tantu la'ós tanba la fó fiar ba sekretáriu rejionál sira atu bele hala'o tuir job ne'ebé di'ak iha. Sin, señora, saida mak bele halo prosedimentus internus, ami halo prosedimentus internus. Ne'e iha ona. Sin. Liuliu agora ho auditoria ne'e ami aselera prosesu prosedimentál. Oke, doutór, ita sei haklean liu balansu ida-ne'e, tanba balansu ida-ne'e la'ós de'it ba iha jestaun, mas mós ba iha prosesu dezenvolvimentu fíziku seluk. Maibé ita sei nafatin iha programa Grande. Ouvintes telespetadores, nafatin iha programa Grande Entrevista ho doutór Mari Alkatiri. Ami sei fila fali mai depois de programa tuirmai. Obrigadu ba ouvintes telespetadores GMN ne'ebé nafatin hamutuk ho ami iha programa Grande Entrevista ho Prezidente RAEOA ZEESM, Doutór Mari Alkatiri. Ba maluk sira ne'ebé oras ne'e daudaun foin mak akompaña programa ida-ne'e, ho maluk sira ne'ebé iha rai-liur no iha rai-laran ne'ebé akompaña liuhusi live streaming GMN nian. GMN lori Timor ba mundu. Doutór, ita fila ba iha ita-nia balansu nafatin ba 4 anos ZEESM RAEOA. Iha preokupasaun, lamentasaun públiku nian kona-ba ró haksolok. I pergunta mak ne'e, bainhira mak ró haksolok bele mai Timor? Bom, ha'u hatene katak ita-boot sira mós bá to'o iha ne'ebá. Bá vizita ró haksolok, i haksolok tebes ho ró haksolok. Loos ka lae? Ne'e ha'u rona, i ha'u hatene. Ha'u hakarak hatete de'it ita iha Timor ne'e, ema hotu-hotu sai espesialista ba buat hotu-hotu. Sira hatene buat hotu. Liuliu deputadu sira maioria parlamentár ne'e. Hatene buat hotu. Balu dehan tanba saida ró haksolok seidauk tau rejistu iha Estadu Timor-Leste nia naran. Ita seidauk sosa ró. Ita halo kontratu de empreitada para atu fabrika ró. Kuandu ró prontu ona, ita sosa, entaun ita selu hotu ona, i ró prontu ona, serteza ke ne'e armadór, sira bolu na'in ne'e armadór. Sei rejista armadór nia naran. Agora balu ko'alia, agora dehan, tanba saida tenke selu tan osan. Ha'u seidauk asina emenda kontratuál ida dehan atu tau tan osan ka la tau tan osan. Ha'u seidauk. Situasaun agora ró haksolok nian, bá to'o tribunál, mas Estadu Timor-Leste la tama tribunál. Tanba la'ós problema ho Estadu Timor-Leste, la'ós problema ho RAEOA ZEESM. Problema ne'e empreza Atlantic Eagle, maka iha vias de insolvénsia ka falénsia. Entaun, tanba sá mak buat ida-ne'e akontese? Tanba, hotu-hotu hatene ona, má jestaun. Maibé, RAEOA rasik, autoridade RAEOA husu ona auditoria rua. Auditoria ida ho inspesaun ida. Ba ró haksolok, independente. Sira rasik hatete katak ró ida ho kualidade hanesan ró haksolok ne'e, ho motór tolu ke kualidade super, ke bele la'o, bele bá iha ne'ebé de'it iha mundu, bele bá de'it, se iha ne'e ita bele dehan bele bá Darwin, bele bá Kupang, bele bá ilhas à volta, mas bele bá liu tan ida-ne'e. Sin. Nakroma labele. Nakroma bá de'it Costa Sul mós labele. Ne'e mak ha'u dehan, kompara Nakroma ho ró haksolok, hanesan kompara Corcora ho iate. Lalika kompara. Auditoria sira dehan ho osan ida inisiál be iha kontratu ne'e. Nunka bele konsege halo ró ne'e to'o fin. Mas ne'e la signifika katak la iha má jestaun mós. Entaun, ita tenke hatene separa loloos. To'o iha ne'ebé mak má jestaun, ita labele asume. To'o iha ne'ebé maka ita, kontas inisiais mak sala tiha. I nunka bele halo ró ida ho kualidade ida-ne'e. Ho osan ke Konsellu de Ministrus, iha tempu ne'ebá, aprova. Konsellu de Ministrus maka aprova. La'ós ha'u. Sin. Tanba ne'e maka, i ha'u dehan ne'e kontratu de empreitada. Hanesan kontratu ba halo estrada ida ka aeroportu ida. Kuandu to'o ona, prontu to'o ona, supervizaun konfirma dehan prontu ona, maka halo loloos, Hanesan halo daudaun iha aeroportu Oekusi ne'e, halo primeiru recesaun provizória. Para depois halo inspesaun mais profunda. I halo korresaun ba irregularidade sira ke iha. Ami halo hotu. I Oekusi halo buat ne'e. Antes halo inaugurasaun. Sin. Kalma. I ró mós hanesan. Ró mós hanesan, ne'e kontratu de empreitada. Kuandu atu prontu ona, antes atu prontu, Sin. tenke hatún ba bee laran. Para atu haree nia ekilíbriu, ne'e, para atu faltas 15, 20% ne'e, nia tenke halo ona iha bee laran. Balu dehan, tama ona bee, nusá la mai ona, mai ona Timor-Leste. Kuandu nia tun ba bee laran, maka krize ne'e dispara, krize finanseira empreza nian. I kuandu ko'alia ba osan sira-ne'e, la'ós ró nian de'it. Ró ne'e mai akompañadu ho pontoens e pasadisus rua. Ida ba Oekusi, ida ba Ataúro. Ataúro. Balu dehan ne'e bosok, sabe? Kuandu ita haree até ke ita-nia oin ba fotografia, ita konfunde ema seluk ho ita. Ne'e? Ita bosok, ema seluk mós tenke bosok. Sin. Mas se ha'u bele akresenta. Iha primeiru kontratu governu sentrál halo 2014. Maibé 2015, na'in ba kontratu ida-ne'e, kontratu ne'e halo ona husi RAEOA. Ne'ebé, Nah, kontratu inisiál, sin, husi governu sentrál mak halo, portantu, seidauk iha 2015 pasa ona ba iha RAEOA. Sin, tanba saida, ha'u hatete kedas. Sin. Primeiru, tanba iha ne'ebá haree ona, governu sentrál haree ona katak empreza la iha kapasidade atu hetan garantia bankária para atu hahú prosesu. Ha'u la'ós dehan iha intensaun maldade, ka la maldade. Ha'u dehan, governu sentrál, a partir do momento que haree ona katak empreza la iha kapasidade para atu halo Sin. ró ne'e, devia kansela tiha kontratu ne'e. Mas depois pasa ba RAEOA, pasa ba RAEOA, tempu ne'ebá, tanba ha'u ho irmaun Xanana, nia dehan di'ak liu ó mak kaer ne'e para bele aselera. Bom, ha'u sempre gosta grandes dezafios, ha'u kaer. I halo duni, kuandu, agora, kuandu ha'u simu ne'e la iha ró hanesan ne'e. Ita-boot sira bá hasai, bá filma ne'e la iha. Besi tua mós la iha. Agora bá haree ró iha ne'ebá. Seidauk luku tasi. Mas projetu sira balu ne'e luku tasi tiha mós ema la ko'alia. Mas normalmente luku tasi ona, dudu ona ba, hanesan benze ona, ya fiar ita-nian katak dudu ba tasi benze ona husi Dom Carlos, Madre Guilhermina, ne'e signifika katak la'ós atu tama fali ofisina, tenke la'o ona. Mas na realidade, hanesan ohin hatete, ne'e ita-boot sira-nia interpretasaun. Ita halo ró ne'e tuir realidade, kualidade ba Europa. Padraun europeu. Sin. Ne'e la'ós padraun rai seluk nian. I Europa, lejizlasaun ba marítima ne'e avansa demais. Tantu ó tenke, ó halo ró ne'e, ó tenke akompaña lejizlasaun europeia para bele hetan sertifikasaun europeia. Sin. Ne'e buat sira-ne'e hotu. Balu dehan nusá bá halo iha Europa. So, opsaun ne'ebá uluk tanba iha envolvimentu iha governu portugés, maka atu fa'an projetu ne'e mai Timor-Leste. Governu portugés fa'an duni projetu ne'e. Iha tempu ne'ebá, governu sentrál, iha ne'e demora uitoan atu selu ekipamentu sira-ne'e, 1 milhão e tal de dólares, ekipamentu que vale muito mais. Entaun, kuandu to'o selu ona atu bá foti, ekipamentu balu lakon tiha ona, la iha. Sin. Ne'e? Sé mak demora? Husi Castelo ba iha Figueira da Foz. Lakon iha ne'ebá duni iha Estaleiros Viana do Castelo. Viana do Castelo. Sin. Sin. La'ós lakon iha dalan lae. Husi Viana do Castelo. Konfirmasaun halo iha ne'ebá iha Estaleiros Viana do Castelo. Sin. Ya, ne'e sira supervizaun bá halo konfirmasaun, haree lista. Sin. I haree dehan falta kedas ekipamentu. Reklama, maibé to'o agora la iha resposta. Sin, iha kontratu inisiál, tantu ró nia folin 13,3 milhões de euros. To'o. I mais 1,4 para ekipamentus i dezeñus. I pergunta mak ne'e, tanba sá mak tenke presiza 14 milhões para dois pontões? Ha'u la hatán, porque ha'u nunka, ha'u seidauk aseita. Tanba sá ha'u tenke hatán ida-ne'e? Pergunta mak ne'e, se 13,3 mais 1,4, são 14 X, tanba sá mak tenke presiza 14 só para atu bele sosa fali, só rekonstrusaun do naviu. Ha'u dehan la'ós naviu de'it. Ha'u dehan naviu, pontoões rua. Pontoões rua ne'e, ida 3 milhões e tal kada um. I pontoões ne'e bele aguenta, ne'e la'ós para ró ida-ne'e de'it. Se tantu é móvel, ne'e móvel. É móvel, quer dizer, ne'e tenke halo batimétriku kuandu tau ona iha fatin ida, atu muda ba fatin seluk, tenke halo fali batimétriku iha fatin seluk. Se lae, sei luku tasi hanesan ida ba pontaun ba Hera ninian. Tanba la halo batimétriku karik, buat ne'e mai luku tasi tiha. Tenke halo batimétriku para sira mai ne'e ho ninian estrutura rasik para atu ba tasi okos. Pontaun ne'e kuandu tasi sa'e, nia sa'e, tasi tun, nia tun. Ne'e maka dehan pontaun é pasadisu. Mas aguenta 40 toneladas à vontade. Só pontaun de'it aguenta 40 toneladas à vontade. I agora, ekipamentu ida 1,4 milhões, ne'e? Ne'e ninia valór reál 4 milhões e tal. Ou 7 na altura. Só ke kuandu bá foti, ninia ekipamentu sira be valór boot liu ne'e la iha ona. Tanba atu selu de'it 1,4 milhões ne'e ita demora tempu barak. Ita demora tempu barak. Ha'u sei hatene. Buka osan bá, buka osan mai, Ministru Pedro Lay rasik la hatene atu bá foti osan iha ne'ebé. I kuandu demora tempu barak, iha estaleiru ida ke entra ona em falência, ninia armazén, sira, prontu. La'ós iha ne'e de'it mak sasán lakon iha armazén. Iha ne'ebá sasán lakon iha armazén. Mas tebes ka lae, doutór? Iha prosesu konstrusaun nia laran, depois de Atlantic Eagle Limitada ne'e, nia sente katak nia iha, entre aspas, bankarrota. Maibé tanba sá mak tenke fiar nafatin para nia bele fó ba estaleiru sira atu konstrui para paradu to'o agora, doutór? Sé mak sente dehan sira bankarrota? Entre aspas, ha'u dehan entre aspas, porque iha insolvénsia ne'ebé akontese. Ne'e agora. Agora mak sira rasik, agora mak sira rekoñese katak sira bele tama prosesu de insolvénsia. Agora. Agora. I agora, ita bele hateten katak tanba sá labele deteta iha, depois de lansamentu, ba tasi laran. Ho sira-nia. Ko'alia ho empreza sira hotu-hotu. Iha balu halo insolvénsia provokada. Balu insolvénsia reál. Depende ba sira-nia interese no momento. Agora iha seis insolvências. Seis pedidos de insolvência. Sin, seis pedidos de insolvência. Mas la liu, hotu-hotu la liu. Tanba sá? Tanba sá la liu? Tan ne'e mak RAEOA mak intervein. Sira be kredores, kredores sira. Tanba Atlantic Eagle deve osan ba subempreiteiru sira. Hanesan ita halo estrada ida mós iha subempreiteirus. Deve osan mós ba traballadores sira. Buat sira-ne'e hotu, sira mak, traballadores sira mak atu tama husu insolvénsia. Se tempu ne'ebá maka insolvénsia ne'e la'o ba oin, ita lakon kontrole. Ita lakon kontrole. Ne'e mak tenke haree. Ha'u jurista, maibé ha'u koñese prosesu buat sira, tanba jurista koñese prosesu sira-ne'e, i ha'u mós, ha'u-nia hobby halo ekonomia. Ha'u koñese. Tanba ne'e maka, em vez de husik tanba de'it 100 mil euros, ou 200 mil euros, ou 300 mil euros, ba insolvénsia, ita lakon kontrole. Entaun, ita halo negosiasaun ho ne'e bolu kredores, super empreiteiru sira. Sin. Ita sosa fali sira-nia kréditu ho deskontu 20, 30%. Agora ita sai segundu maiór kredór. Agora se iha insolvénsia, ita iha vantajen. Tanba Estadu portugés sai primeiru grande kredór. Sin. I ita segundu maiór kredór. I Estadu portugés, ohin ha'u kontente, antes mai. Sin. Ha'u simu telefonema ne'e para labele dehan ke ita la rekoñese mós ema seluk nia servisu. Ha'u simu telefonema ida husi Ministru Agio Pereira. Sin. Nia iha gabinete Primeiru-Ministru, nia mak toma konta. Sin. Problema, kestaun ró ne'e. I nia dehan, Ministru Dionísio Babo husu para atu informa mai ha'u katak nia enkontru ho Ministru Negósius Estranjeirus Portugal, nia foti kestaun ró nian, ró Haksolok. I nia diskute duni ho Ministru Negósius Estranjeirus, i governu portugés agora promete ona atu buka solusaun ba kestaun ró Haksolok. Portantu, fó obrigadu ba Ministru Agio, fó mós obrigadu ba Ministru Dionísio Babo. Mas doutór sente katak se fallansu ne'ebé iha, tanba prosesu ne'ebé la'o tinan tolu resin nia laran, presiza atu governu rua presiza tenke rezolve? Problema, ou tanba problema la'ós de'it ho Atlantic Eagle, problema, sin, ho governu portugés mós. Oh, Ministériu Ita ko'alia ba, sin, mós, sin, de'it. Mas só entre governu, só governu sentrál ho governu sentrál. Labele governu rejionál ba rezolve ho governu sentrál. Sin. Problema ho governu portugés tanba ekipamentu sira-ne'e la mai i tenke sosa fali ekipamentu foun. Kuandu sosa ekipamentu foun tenke tuir lei marítima atuál. Sin. Buat sira-ne'e hotu aumenta kustus. Ne'e la previstu. I la'ós ekipamentu de'it. Dezeñu be Atlantic Eagle simu ne'e, mós ne'e mak iha duni irregularidades barak, téknikas. Sin. Entaun Atlantic Eagle rasik tenke hadi'a fali dezeñu ne'e. I agora daudaun mós dezeñu seidauk prontu. Se agora ita atu hahú fali, ita presiza kontrata fali konsultante ida para atu hadi'a dezeñu ne'e. Sasán la'ós simples. Sin. Ha'u haree de'it, ita-nia maluk ida halo beru ida iha tasi-ibun ne'ebá ne'e, fulan hira ona mós seidauk hotu. Iha Kampung Alor. Kampung Alor, eh? Iha Kampung Alor. Mas iha pergunta públiku ne'e maka, doutór. Doutór sempre iha deklarasaun hatete, lakleur tan ró Haksolok sei mai, Haksolok ita. Pois doutór iha deklarasaun balu mós hatete katak, loloos atu mai ona, maibé tanba seidauk iha portu ne'ebé di'ak atu nia bele atraka. Ne'e ha'u nunka hatete, ha'u dehan, ya, atu mai presiza mós pontoões ou, sin, pasadiços. Ne'e ha'u hatete, ha'u dehan, la'ós atu seidauk mai tanba seidauk iha portu. Seidauk iha duni. Tanba iha pontoões. Se ha'u dehan, se mai agora, se mai agora mós labele tama iha Dili, labele tama Ataúro, labele tama Oekusi, tama iha sira. Sin. Agora, mas la'ós tanba ida-ne'e mak la mai, porque se ró bele mai, pontoões mós mai. Pontoões mós mai. Porque buat ne'e la'o hamutuk, la'o hamutuk. I tuir doutór nia haree, iha ka lae polítika Estadu, liuhusi governu, atu bele komplementa osan atu bele rekonstrui, tanba, se la sala, doutór, rekonstrui não, atu konklui, konklui. Konklui, tantu konklui, se doutór iha hateten katak ita selu tiha ona 70% husi kontratu inisiál. Ne'e signifika katak ita sei hela 30% de'it atu bele konklui. Tanbasá presiza tan fali adisionál? Aeroportu saida? Sin, Aeroportu Suai, hahú ho hira, 60 e tal milhões, hakotu ho hira, 100 milhões, kuaze. Sin. Ne'e la'ós adisionál, ne'e saida? Ne'e iha ita-nia matan, loroloron ita bele haree. Tanba saida de'it mak kuandu ko'alia adisionál ba ró de'it mak la, Haksolok de'it mak la loos. Agora, adisionál ne'e hira mak ita tenke hatene loloos. I tanba saida iha adisionál mak ita tenke hatene. Tuir ministru, 14 milhões. Tuir ministru Transportes e Comunicações, 14 milhões. Entaun, ministru mak tenke justifika loos ha'u. Ha'u seidauk aseita ida-ne'e. Tanba 6 milhões ba pontoões rua, i 8 milhões atu bele konklui ró ne'e. Sin, sei banka ida-ne'e duni. Tanba sá? I pergunta mak ne'e, tanba sá mak tenke 13? Ha'u dehan ona. Sin. Ha'u dehan ona. Tanba, primeiru, tanba ekipamentu be ita sosa husi governu portugés la entrega hotu mai ita. Lakon. Lakon. Mas la'ós ita mak halo lakon. Lakon iha armazén sira-nian. I investiga ona, doutór? Klaru. Sira investiga. Lakon. Agora ne'e prosesu seluk, ita labele tama iha sira-nia problema. Falénsia de'it Estaleiros de Viana do Castelo, Sin. Bá tiha Komisaun de Inkéritu Parlamentár, i agora halo hela investigasaun Sin. kriminál. Tantu ami hetan informasaun katak nia husi Viana Castelo atu mai Figueira da Foz, mas lakon iha dalan. Ne'e informasaun sala. Ema be halo supervizaun ne'e la'ós beik, lori fali ba to'o fali Figueira da Foz, maka haree dehan lakon. Tantu sira konfere iha ne'ebá saida. Saida maka la iha kedas. La iha kedas. Agora tuir I bolu atensaun kedas. Sin. I tuir doutór agora hanesan prezidente ba RAEOA, ZEESM. Prezidente sesante. Seidauk. Seidauk to'o 31 de julho. Bainhira loos Ró Haksolok bele to'o? Ho prosesu ne'ebé, Bom, ho prosesu ho prosesu ida, ne'ebé. Ha'u ohin hetan informasaun di'ak, la'ós osan ninian. Sin. Mas prosesu de atu hamoris fila fali servisu ba Ró Haksolok. Ha'u hetan informasaun di'ak, mas seidauk bele ko'alia. I servisu daudaun ba ida ita bolu Planu Espesiál de Rekuperasaun da empreza. Sin. Agora, rekuperasaun. Foin lalais ita hotu, Ró Haksolok ne'e mós azar boot. Tinan ida-ne'e duni iha kalamidade naturál ida iha Figueira da Foz. Loos ka lae? Se la investiga to'o iha ne'ebá, devia investiga. Entaun, estaleirus ne'e, ninia kondisoens, ninia armazén sira-ne'e hotu, tá? Ou anin huu semo hotu. Estaleiru Mondego. Mondego, sin. Ne'e loron hira kedas, sira bolu tufaun. Tufaun ne'e boot tebes. I Ró Haksolok só la dada tanba reforsa tiha ninia amarra sira-ne'e. Tau tan tali barak ba kesi. Sin. Ne'e mak nia iha ne'ebá. I nia só la aat tanba nia konstrusaun sólida. Ne'e foin daudaun. Agora sé mak sala kuandu iha kalamidade? Jalan tol iha Suai. Suai ne'ebá ne'e foin udan uitoan de'it be nabeen iha ne'e, sé mak sala? Rai mak sala. Rai mak sala. Bee mak sala. Ne'e ró la aat. Kalamidade ne'e halo aat armazén sira. Ró firme hela iha ne'ebá. Entaun, ita hakarak ko'alia loloos, ita haree. Jalan tol ida foin inaugura, kalamidade mai. Ne'e serve ba ita hanesan referénsia negativa. Sin. Para labele repete tan. Ita hotu-hotu tenke servisu hamutuk para korrije saida mak falta. Ne'e. Agora, labele duun malu. Se hakarak duun malu, ita la bá fatin ida. Deputadu sira be hatene de'it hakilar duun malu ne'e, di'ak liu nonook. Buka dala, buka, halo análize objetiva ba situasaun ida-idak. Sin. Ha'u jere projetus barbarak, 400 e tal milhões de dólares. I hotu-hotu la'o ho di'ak. La iha adisionais ba nenhum projetu. Karik só Ró Haksolok. Kalma, la iha adisionais. Projetu aeroportu ne'e, kuandu mai aprezenta segundu projetu iha ba aeroportu, Konsellu de Ministrus aprova ho 131 milhões de dólares. Fila fali ba Oekusi, ha'u dehan lae, nem pensar. Halo negosiasaun foun, hatún ba 119 milhões de dólares. Ne'e signifika iha saldu pozitivu para ba Ró Haksolok karik. Hã? Se, hã? Ita hein katak nune'e. Tanba ne'e lalika ko'alia barak. Ita iha ne'e adisionais ne'e normál. Iha projetu balu adisionais 100%. La iha ema ida ko'alia. Ida be dook liu ba Europa ne'ebá ne'e, mak adisionais 50%, seidauk aseita tan, ha'u seidauk aseita tan, komesa ko'alia. Mas doutór konkorda ho 14 milhões tan? Ita-boot jornalista, mas ha'u mós hatene. Ha'u atu konkorda, ha'u tenke estuda. Ha'u la'ós hakilar naran de'it. Durante tinan haat, doutór sente katak ró haksolok sai hanesan, Ha'u triste, ró haksolok seidauk sai hanesan, bele dehan katak hanesan, se bele hatete tudik ida iha ita-boot nian. Lae, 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 lae. Ha'u halo balansu ba ha'u-nia servisu tomak. I fallansu ne'e hanesan Primeiru-Ministru rasik hatete, hanesan Ministru AGU rasik hatete, la'ós fallansu Timor-Leste ninian. Ita bele duun malu. Sé mak halo kontratu, sé mak asina kontratu, mas ne'e prosesu. Sin. Ita iha prosesu luta ba libertasaun, ne'e mós ema balu fó an ba mate, ne'e tanba prosesu. Ita oho malu mós tanba prosesu. Tantu até agora seidauk iha, tanba prosesu sei la'o, Prosesu sei la'o. Seidauk hatene bainhira loos mak. Ró ne'e iha merkadu europeu, kuandu konkluídu, Sin. ninia valór entre 25 a 30 milhões de euros. Tanba sá mak momentu merkadu europeu, nusá mak momentu ne'ebá 13.3? Ne'e husu ba sira be halo negosiasaun uluk ne'e. Hakarak nune'e, ita hakarak ko'alia hanesan ne'e, labele. Sin. Tanba negosiasaun uluk, halo tiha, ha'u mesak la halo negosiasaun, ha'u la iha téknikus. Sin. Tantu ministériu kompetente mak halo. Ha'u labele dehan katak ha'u la ko'alia ho irmaun Xanana ba ró ne'e, ha'u ko'alia. Ha'u rekoñese ha'u ko'alia. Maibé, negosiasaun la'ós ha'u mak halo. Mas se la sala iha kláuzula ida iha kontratu inisiál ne'e, hateten katak, se bainhira 30 dias maka ró ne'e, ou kontratu ne'e labele realiza, tanba empreza Atlantic Eagle nia frakasu, maka automatikamente ne'e kansela. Sin, mas liu tiha 6 meses maka entrega mai ha'u. Entaun liu tiha 30 dias ona. Mas momentu Tanba só 30 dias atu entrega mai ha'u, mas ha'u seidauk iha Oekusi. Prontu. Mas doutór, depois de simu, halo adiantamentu ba kontratu ne'e, haree ka lae kláuzula ida-ne'e. Depois de 30 dias, se labele, la iha forsa. Se governu sentrál mak halo kontratu, governu sentrál mak iha kompeténsia para atu denunsia kontratu ne'e, la halo, la denunsia. Entaun, entrega mai ha'u para atu implementa. La'ós entrega ba ha'u para ha'u mak halo fali denúnsia kontratu ida ke ha'u la asina. Mas doutór mak asina kontratu adiantamentu. Klaru, se entrega iha ha'u ona, ha'u mak tenke asina. Sin. Ok. Doutór, ouvintes telespetadores, interesante. Agora ita bele hatene oinsá prosesu husi kontratu ho nia konstrusaun ró Haksolok nian. Nafatin iha programa Grande Entrevista, hamutuk ho Prezidente RAEOA ZEESM, doutór Mari Alkatiri. Ami sei fila fali mai, depois de programa tuirmai. Obrigadu ba ouvintes, nafatin hamutuk ho ami iha programa Grande Entrevista Espesiál, hamutuk ho Prezidente RAEOA ZEESM, doutór Mari Alkatiri. Ita tama ba iha, nafatin iha programa ida balansu RAEOA ZEESM nian. Iha kontestu bele dehan katak doutór líder nasionál, fundadór ba nasaun. Iha momentu kriasaun RAEOA ZEESM, ita bele hatete katak ida-ne'e parte ida husi konsensus nasionál. La iha dúvidas. Loos ka lae? La iha dúvidas. La iha dúvidas. Konsensu ne'e la'ós unanimidade. Maibé permisibilidade. Permisibilidade. Ohin ha'u dehan kedas, tempu ne'ebá Prezidente Repúblika mak irmaun Taur Matan Ruak. Sin. Nia iha rezervas. Sin. Ba la'ós de'it ba Oekusi, Tasi Mane hotu. Sin. Entaun tanba nia dehan mega projetu. Sin. Ha'u dehan ona Oekusi la'ós mega projetu. Mas nia iha rezervas. Mas nia rasik dehan Prezidente da Repúblika sei la sai forsa de blokeiu. Se ne'e konsensu. Permisibilidade, admisibilidade. Sin. Biar iha rezervas. Unanimidade dehan ha'u apoia totál. Ha'u mós apoia. Buat uluk, prontu. Prezidente da Repúblika la sai forsa de blokeiu. Primeiru-Ministru Xanana, o governu fó apoiu tomak. I a nivel de parlamentu, iha insidénsia parlamentár. Ne'e mai ikus fali. Ne'e mai ona iha 2014, maka halo insidénsia parlamentár. Sin. Insidénsia parlamentár pontuál. Ne'e ha'u mak define duni. Sin. Hanesan deputadu. Ne'e signifika saida? Iha lei sira ke importante tebes atu aprova, ha'u bolu leis estruturantes. Tenke diskusaun tasak didi'ak para ita hotu-hotu bele apoia lei ne'e. Tanba saida? Kontinuidade i sustentabilidade do Estadu. Se lae governu ohin tama, halo lei ida para uza de'it nia maioria, ne'e la'ós demokrasia. Ne'e tirania da maioria. Tanba sé mak ukun tenke iha kapasidade, sira mak tenke sai motór ba konsensu, ba leis estruturantes. Ba ha'u, lei ba kriasaun RAEOA ho ZEESM, ne'e estruturante. Tanba ZEESM ne'e sei sai polítika nasionál de dezenvolvimentu. Ekonomia sosiál de merkadu. Ne'e estruturante. Sin. Tanba ne'e uluk aprovasaun por unanimidade. Sin. La'ós konsensu, unanimidade. Tanba ne'e, atu book tenke haree didi'ak. Ita mantein konsensu ida-ne'e ka la mantein? Ka ita atu, agora komu Oekusi sai primeiru sentru de atrasaun. Sin. Uluk ne'e ema hotu-hotu lakohi bá Oekusi, ema barak mak lakohi bá. Primeiru sentru polítiku, ha'u dehan sempre ne'e, ha'u hakarak kria nova sentralidade. Oekusi sai nova sentralidade. Ha'u rasik admira kuandu derrepente projetu balu Oekusi sai ona referénsia. Atu halo di'ak liu, muito bem. Aeroportu Dili tenke di'ak liu aeroportu Oekusi. Klaru, Dili é kapitál. Ne'e normál. I kuandu kompete malu para hadi'a, foti Oekusi sai referénsia. Kompete malu para atu hadi'a infraestrutura, atu hadi'a polítika ekonómika. Ne'e saudável i normál. Mas agora realidade Oekusi di'ak liu Dili. Agora. Agora, la iha dúvida. La iha dúvida. La iha dúvida. Sin. Pelumenus moos liu. Pelumenus moos liu. Pelumenus moos liu. I infraestruturas de kualidade di'ak liu duni. Di'ak liu. Tanba, kuandu ha'u tama iha Oekusi, ha'u dehan kedas, padraun de konstrusaun iha Oekusi tenke ser padraun Singapura ou europeia. Ou europeu. La'ós remote areas. La'ós áreas remotas. Remotas. Komu padraun sai hanesan ne'e, de áreas remotas sai fali sentru. Intervensaun umana, ema, ita ema moris ninia intervensaun ba natureza, tenke iha karáter rua. Ida mak sustentabilidade, ida mak kualidade. Ne'e Oekusi respeita buat sira-ne'e hotu. Se ita haree ba protesaun ambientál ka jestaun ambientál, Oekusi hahú ona. Udan bele boot halo nusá, udan hotu, ó bele sai ba lurón, la'o ain-tanan mós la boot ida. La iha inundasaun. La iha inundasaun. Ok. Uluk kuandu foin inaugura saida ne'e? Foin inaugura irrigasaun ne'e? Saida, agrikultór sira, natar-na'in sira. Ba soe plástiku, soe surat-tahan, soe kaixa iha kanu. Ha'u bolu sira. Até ha'u hatete ba ha'u-nia irmaun Xanana kuandu nia bá vizita. Ha'u dehan ba sira, ha'u la'ós imi-nia maun boot Xanana. Para imi halo fo'er, nia mak bá hamoos. Karik ne'e aprosimasaun hotu. Forma de aproximar. Sin. Ha'u la'ós imi-nia maun boot. Ha'u tau konta ne'e ba irmaun Xanana duni. Kuandu nia bá vizita irrigasaun ne'e. Ha'u dehan ba sira. Sin. Ha'u harii ona, entrega ba imi, imi hetan benefísius, imi halo manutensaun rotina. Infraestrutura hotu-hotu iha manutensaun oin rua ke ita tenke halo. Manutensaun rotina, hasai fo'er, buat sira-ne'e hotu, bee dalan, i manutensaun periódika. Atu tama ba reabilitasaun ne'e, ne'e faze seluk ona. Infraestrutura hotu-hotu ita iha Oekusi, durante tinan 5, empreiteiru sira mak garante manutensaun. Sin. Ha'u hakarak ko'alia nafatin ba konsensus nasionál. Harii RAEOA ZEESM, tantu ita bele dehan hanesan konsensus. Maibé se ita avalia iha prosesu depois de konsensus ida-ne'e, pergunta mak ne'e. Tanbasá konsensus nasionál la kontinua? Ha'u atu evita ko'alia buat ida-ne'e. Iha tempu balu. Ha'u dehan de'it. Sin. Se iha 2017 mak Fretilin lakon eleisaun, ha'u hanoin konsensu ne'e sei kontinua. Tanbasá? Husu ba sira be lakon ne'e. Tanba Fretilin manán, mak konsensu ne'e la kontinua. Ne'e mak realidade. Ne'e mak aliansas foun halo. Sin. Halai hamutuk ba Singapura ne'ebá para halo aliansa foun. Ha'u laran moras. Maibé, ne'e mak realidade. Maibé ha'u sei fiar nafatin. Sin. Katak rai ne'e atu la'o ba oin, tenke ho Fretilin. I ha'u mós fiar nafatin katak rai ne'e atu la'o ba oin, Xanana figura inkontornável. Ne'e ha'u-nia fiar. Mas se li'ur, se hanesan ne'e, doutór, tanbasá Fretilin ho Xanana labele hamutuk? Ne'e pergunta ida furak tebes, mas para atu hatán komplikadu uitoan. Foin lalais, Komité Sentrál Fretilin. Sin. Ha'u loloos mai ne'e ko'alia ZEESM. Ita-boot agora dada ha'u ba Fretilin. Tanba ita ko'alia konsensu nasionál. Sin, sin. Komité Sentrál Fretilin halo fó mandatu ba ha'u. Para atu buka loke odamatan ba diálogu. AMP halo nia reuniaun dehan la iha diálogu. Mas ne'e ha'u la preokupa, ne'e sira-nia problema internu. Tanba sira ta'uk dehan se Fretilin tama, entaun sira balu kala la hetan kadeira ona karik. Fretilin la buka kadeira. Fretilin hakarak lori rai ne'e ba oin. Mas problema boot mak ida-ne'e. Agora, ha'u-nia irmaun Xanana okupadu tebes. Nia bá Dili, depois liu loron ida nia sai fali ona. Atu buka nia mós buka la hetan. Uluk ha'u bá, ha'u rasik mak bá kalan bá to'o nia uma. Ema balu husi sorin hafuhu hela. Ema balu iha sorin hafuhu hela, ha'u hatene. Ha'u rasik toma inisiativa bá nia uma. Se nia la iha ne'e, ha'u bá nia uma halo nu'usá? Agora, atu tuir ba fatin hotu-hotu, ne'e, ha'u husu deskulpa, mas ha'u tinan rua ona mak ha'u la halo viajen ba li'ur, rai-li'ur. Tanba ha'u-nia konsentrasaun atu hatudu rezultadu. Sin. Ha'u la preokupa atu bá halo viajen ba rai-li'ur. Mas konsensu, ha'u, konsensu la signifika fahe malu kadeira. Sin. Konsensu la signifika hadau malu kadeira. Se ha'u hakarak kadeira, ha'u bá audien ho sosa. Konsensu signifika atu hametin Estadu ida-ne'e. Leis estruturantes ba Estadu ida-ne'e, polítikas estruturantes ba Estadu ida-ne'e, tenke buka konsensu. Sé mak ukun, ukun. Liuliu sira be ukun ne'e mak tenke iha kapasidade de diálogu para atu buka konsensu. Labele uza de'it sira-nia maioria ne'e atu impoin. Uluk Fretilin nia maioria boot liu ida agora ne'e. Kuaze maioria absoluta. Se hamutuk tan ASDT absoluta duni. Não, kualifikada, la'ós absoluta, kualifikada duni. Kualifikada. Biar nune'e lei do Fundo Petrolífero votadu por unanimidade. Tanba saida? Diálogu. Lei de petróleu hotu-hotu votadu por unanimidade, sem votos contra. Sin. La iha votu kontra. Hotu-hotu kuaze unanimidade. Sin. Tanba saida? Diálogu. Tanba saida? Tanba mina-rai ne'e sai importánsia boot ida ba ita-nia rai. Tanba ne'e buka diálogu. Agora, atu halo de'it alterasaun ba lei sira-ne'e, ne'e maioria simples mós halo ona. Sin, ko'alia nafatin kona-ba konsensus, doutór. Konsensus ne'e, depois de kriasaun JMC, RAEOA, tantu nia kotu, depois de eleisaun ne'e, molok atu forma sétimo governo. Não, to'o agora ha'u sei prezidente nafatin, não? Sin, mas ita haree katak, pergunta husi públiku mak ne'e. Tanbasá, se konsensus ne'e hahú di'ak tiha ona, tanbasá mak labele kontinua? Ya, ha'u responde mak ne'e. Tanbasá Fretilin mak lakon eleisaun, ok? Iha 2017, konsensu kontinua. Presiza. I ha'u hanoin primeiru-ministru ke nafatin Fretilin karik. Ema Fretilin. Se Fretilin mak lakon eleisaun. Só ke Fretilin manán tiha, Fretilin nia pekadu mak ne'e manán tiha eleisaun. Mas loloos konsensu mós presiza komunikasaun ne'ebé saudavel. Komunikasaun. Komunikasaun ne'e bionívoka. Sorin-sorin tenke iha vontade. Presiza mós esforsu husi parte rua atu bele hasoru. Mas se parte ida mak tenke, parte seluk lae, mós bele la iha komunikasaun. Tanba ne'e parte seluk lae. Ita-boot iha razaun duni. Parte ida ha'u-nia iha, parte seluk lae. Bele ida seluk mós bele bá buka, ida seluk mós bele mai, mas durante ne'e komunikasaun kuaze. Ha'u odamatan nakloke. Ita bele dehan komunikasaun estagna. Ha'u la sai husi ne'e, ha'u la sai husi, ha'u mak Dili Oekusi, Oekusi Dili. Entaun, ha'u-nia uma iha Farol, ema hotu-hotu hatene. Doutór sente katak iha kontestu ida-ne'e, doutór iha ona pozisaun. Ha'u lakohi atu, kalau ita ko'alia buat ne'e, ha'u ko'alia hanesan ne'e, balu dehan ona Mari halerik atu kontinua iha Oekusi. Agora sira ko'alia. Ita sei to'o iha ne'ebá. Agora sira ohin katak halerik halo nusá ha'u la hatene. Ita sei to'o iha ne'ebá. Iha opiniaun públika mós hatete katak, depois de formasaun RAEOA, balun sente hanesan RAEOA hanesan estadu, iha estadu ida nia laran. Loos ka lae? Se iha ema ida iha Timor ke respeita Repúblika Demokrátika Timor-Leste, ema ida iha Timor ke moris kedas ho bandeira ida-ne'e, mak ha'u. Fundadór ida ke moris kedas ho bandeira ida-ne'e, moris iha ha'u-nia uma laran. Ne'e mak ha'u. Hakarak ha'u ko'alia hanesan ne'e, sira dehan ha'u arrogante. Ne'e ha'u, la iha ema seluk. Entaun, labele dehan katak ha'u bá Oekusi, halo fali Oekusi sai estadu. Ha'u hakarak Timor ne'e mós ninia fronteira ne'e definida mai husi Oekusi. Hakarak ka lakohi, Timor-Leste hahú iha Oekusi. Iha Lifau. Sin. Só ke monumentu Lifau ne'e dorok hela de'it iha ne'ebá. Ema la buka hatene osan hira ona mak gasta, mak monumentu dorok nafatin ne'ebá. Buka hatene ró Haksolok. RAEOA la halo investigasaun ba monumentu sei dorok, no? Ha'u la'ós investigadór, ha'u konstrutór. I pergunta seluk bele mosu. Hanesan prezidente RAEOA, hanesan sekretáriu jerál ba partidu istóriku, partidu boot ida. Halo dezenvolvimentu iha aeroportu ne'ebé di'ak, iha irrigasaun ne'ebé kapás, iha eletrisidade, sentrál elétrika ne'ebé di'ak, iha estrada ne'ebé bele dehan katak kapás liután Dili nian. Tanbasá Fretilin bele lakon iha Oekusi? Lakon duni? Ha'u husu. Lakon iha, Fretilin lakon duni iha númeru, iha númeru. Lakon duni? Ne'e maka ha'u uluk husu para atu atu halo rekontagem. Dadus estatístikus. Ne'e maka dadus estatístikus. Fretilin lakon duni iha Oekusi? Biar nune'e se ita konta votus. Fretilin ba, kuandu ha'u bá Oekusi, Fretilin iha 3000 e tal votos. Eleisaun 2018, Fretilin 14.000 e tal votos. Se konta votus, Fretilin sa'e husi tempu ha'u bá to'o eleisaun 2018, sa'e dala hira? Quantos? 300 e tal por cento, 400 e tal por cento. Sin. Sa'e. Portantu, nivel nasionál, 2018, Sin. Fretilin mesak de'it 40 e tal mil votus sa'e husi 2017 ba 2018. Kuandu partidu tolu be halo koligasaun ne'e hamutuk mak 40 e tal mil mós. Entaun, sé mak sa'e boot liu, sé mak sa'e ki'ik liu? Se haree ba iha. Ita-boot lori fali diskusaun ne'e ba partidu fali, haruka ha'u, atu halo ha'u ko'alia klaru. Ha'u hori uluk kedas ha'u dehan. Sin. Komputadór Tomás Cabral ninian ne'e mak vota. Komputadór mak muti sala. I ha'u repete fila fali buat ida. I bá promete ema iha Oekusi, ema kiak. Mak barak. Biar vida agora komesa hadi'a, kiak. Bá promete 300, 400 dólares. Fulan-fulan, durante tinan haat. Katuas sira-ne'e kontente hotu. Ne'e sai segundu vez, segundu projetu ba veteranus ninian. Ema be promete ne'e, derrepente mate de'it. Hai? Ne'e Maromak mak hirus nia ka diabu mak hirus nia? Lalika provoka tan. Oke. Ha'u se doutór bele akompaña ikus-ikus ne'e, i liuliu dia 31 de julho, mandatu sei hotu. I 30 de julho. 30 de julho sei mandatu hanesan prezidente RAEOA sei hotu. I tanba ohin dehan katak tirani maioria. Oras ne'e daudaun iha prosesu atu bele altera lei, liuliu kona-ba oinsá maka nomeia ho fó pose. Doutór sente alterasaun ida-ne'e lori ita ba iha ne'ebé? Primeiru, alterasaun ba ne'e, ba ha'u, husik Prezidente Repúblika mak trata asuntu ida-ne'e. Ne'e kebra ho konsensu. Kebra konsensu. Hamate konsensu. I depois la'ós de'it ida-ne'e, la'ós hasai de'it Prezidente Repúblika. Hatún ema para sai prezidente RAEOA, la presiza iha 35 anos ona. Menus de 35 anos, bele sai prezidente RAEOA. Sé mak kandidatu ne'e ha'u hakarak hatene. Ke seidauk iha 35 anos. Keta iha ema ruma seidauk iha 35 anos, mak atu bá iha ne'ebá, mak atu, entaun halo lei ida-ne'e formata, linguajen komputadór nian, formatada ba ema ida. Mas fundamentalmente, konsensu ne'e. Kebra konsensu. Kebra konsensu. Se kebra konsensu, prinsípiu da ekonomia sosiál de merkadu hotu ona. Karik konsensu. Porque prinsípiu da ekonomia sosiál de merkadu ne'e inkluzivu, transversál. Sin. Se ita kebra konsensu para atu harii fali prinsípiu da ekonomia sosiál de merkadu, ne'e falásia. Portugés dehan falásia. Falásia. Signifika ke la iha razaun para ha'u kontinua iha Oekusi. Se mak kontinua ho lei ida-ne'e, la iha razaun. La iha razaun para ha'u preokupa ba atu fó apoiu ka la fó apoiu ba ema ida ke atu bá iha ne'ebá. Tanba ekonomia sosiál de merkadu mós hamate ona. La sai ona sosiál de merkadu. Sin. Tanba iha prinsípius para ekonomia sosiál de merkadu. Hanesan Iha regras, iha leis. Hanesan líder, hanesan fundadór ba nasaun ida-ne'e, doutór sei hakarak ka lae kontinua iha Oekusi? Ha'u hakarak ka lakohi, ha'u bele kontinua ka la kontinua, ha'u bele kontribui nafatin. Kontribui nafatin. Maibé, konsensu ne'e tenke iha. Konsensu iha sentidu oinsá? Konsensu signifika ke órgauns de soberania hotu-hotu tenke envolvidu, ne'e tenke ema ke bá iha ne'ebá ne'e bá reprezenta Estadu. La'ós para reprezenta maioria ka minoria, nada mais. Ha'u la'ós dehan tenke sai prezidente maka bele kontribui. Ha'u bele kontribui biar la sai prezidente. Sin. Maibé, prinsípius ekonomia sosiál de merkadu tenke klaru. I konsensu tenke ser baze. Se la iha baze konsensuál para atu hili prezidente RAEOA, ZEESM, entaun hamate ona konsensu, la iha razaun para ha'u atu kontribui, la iha razaun para ha'u atu kontinua. Se doutór fó apoiu hanesan líder nasionál, karik iha preferénsia, doutór? Ha'u la bá para halo servisu ba maioria ka minoria. Sin, mas doutór, por ezemplu, servisu ba Estadu. Karik haree ho kondisaun, ho kultura Oekusi ninian. Doutór karik iha preferénsia katak perfíl ne'ebé adekuadu ba iha ne'ebá iha tempu oin mai. Karik oinsá? Primeiru tenke iha ema ida ke iha autoridade morál. Autoridade morál. Autoridade polítika i kompeténsia téknika. La iha barak. Sin. La iha barak. Ita bele dehan, ita iha PhD, ita iha S1, S2, S3, aban-bainrua ita inventa tama S4, S5. Ita bele halo buat sira-ne'e hotu. Maibé, autoridade polítika fundamentál. I depois tenke iha konsensu nasionál para autoridade ne'e bele forte liu. Sin. Se ita kebra buat sira-ne'e hotu ona, Oekusi aban-bainrua sei sai saida? Elefante branku. Ne'e portugés bolu elefante branku. Tetun ita tradús la hetan. Tanba iha-ne'e elefante la iha. Elefante mutin. Karau mutin. Karau mutin. Mas, doutór, iha informasaun ne'ebé ami hetan katak atu bele fó kontinuidade ba iha RAEOA ZEESM atu bele la'o ho di'ak, doutór sei hakarak kontinua? Ha'u nunka hatete ida-ne'e. Ba ha'u? Sin. Ba ha'u? Hakarak atu kontinua. Hakarak atu kontinua para, hakarak kontinua para sai, orsamentu de'it tinan atu transfere ba Oekusi, susar tebes. Tinan ida-ne'e primeiru semestre nian foin tama iha juñu. Sin. Kondisoens hanesan ne'e ha'u mós lakohi. Ha'u lakohi. Janeiru a juñu orsamentu la tama. Iha juñu mak foin iha transferénsia orsamentu ba primeiru semestre ba Oekusi. Se ema seluk mak halo jestaun Oekusi, ne'e mate ona. Sin. 6 meses sem orçamento. Balu iha orsamentu, mas sasán la la'o, la iha orsamentu tan, la hatene halo nu'usá. Iha ka lae hakarak husi doutór atu buka oinsá bele hasoru doutór nia kompadre? Kompadre, kompadre duni, ami fó Sin, mas, fó ami ema hamutuk, tanba kompadre duni. Iha ka lae esforsu atu bele dehan katak interpretasaun públiku liu kona-ba oinsá líder sira bele iha komunikasaun di'ak. Tanba dala barak impase ekonomia, impase polítika bosu, tanba públiku haree komunikasaun ladún di'ak. Liuliu líder sira ne'ebé hanesan doutór ho. Primeiru, ita hotu-hotu tenke iha modéstia. Ita hotu-hotu tenke asume katak la iha relasaun top down ka bottom up. Sin. Nivel hanesan. Segundu, ita hotu tenke asume katak Timor-Leste ne'e repúblika demokrátika, i a demokrasia de direitu. Demokrátiku. Ne'e mak realidade. Iha órgaun soberania haat. Buat sira-ne'e prinsípius. Terseiru, kuandu ita halo servisu ba Estadu, ne'e ba Estadu. La'ós ba partidu. Bele, depois iha kampaña, tanba ita mak iha ne'ebá, tanba ita líder, ema liga rezultadu ba ita. Bele ita aprezenta rezultadu ke pozitivu, ne'e hanesan rezultadu ida ke sai referénsia. Sin. Ne'e tenke, ne'e normál. Maibé kuandu halo servisu ba Estadu, Estadu. Labele konfunde ho partidu. Durante ne'e doutór haree Estadu partidu kahur malu? Bele, hã? Durante ne'e doutór haree observa katak iha. La'ós ha'u mesak mak observa, ema barbarak observa. Ita-boot sira hotu mós observa. Doutór, tinan haat iha RAEOA. Lisaun saida maka doutór bele hetan iha prosesu lideransa iha ne'ebá? Lisaun boot liu iha prosesu ida-ne'e. Ha'u kuandu iha Oekusi, ema hotu hatene, tiha, sai tempu kampaña. Sin. Tempu kampaña, ha'u tuur halo kampaña hanesan Fretilin. Mas fora de tempu kampaña, nein reuniaun Fretilin iha Oekusi ha'u partisipa. Ne'e bele husu ema hotu. Ha'u mai halo reuniaun iha munisípiu sira seluk, mas iha Oekusi, ha'u la partisipa iha reuniaun Fretilin. Ne'e maka dehan, ha'u iha ne'ebá reprezenta Estadu, ha'u reprezenta Estadu. Sin. La'ós, la iha dúvida sira-ne'e. Ne'e maka às vezes ita seidauk konsege komprende. Ita seidauk konsege komprende. Kuandu ita dehan Estadu labele, kuandu reprezenta Estadu labele kahur ho partidu. Agora, to'o kampaña, ha'u sekretáriu-jerál Fretilin, klaru, ha'u tun halo kampaña. Sin. Ne'e realidade. Agora, bele iha kontaktu ka labele iha kontaktu. Oh, iha, difikuldade ne'e ita buka malu la hetan. Ha'u kaer dala barak deklarasaun ida uluk, Prezidente da Repúblika Taur Matan Ruak dehan. Loron sira maka ita halo ne'e maka boot demais ona. Entaun, ita la kruza malu. La kruza malu. Tanba saida? Tanba saida ita la kruza malu? Tanba falta de vontade. I sira maka atu haklot loron ne'e ba atu kruza malu mós buka fali apoia A, apoia B, apoia C. Ne'e veteranu sira. Sin. Ne'e juventude sira. Ne'e problema ema hotu-hotu, povu tomak. Agora, ko'alia hanesan ne'e, ha'u la'ós dehan katak Timor ne'e atu ba oin nafatin hanesan ne'e. Ha'u hatene katak irmaun Xanana foin halo 73 anos. Sei joven hela karik. Ha'u atu kompleta 70 anos, fulan hira tan. Ramos Horta mós kompleta 70 anos, ami tutuir malu de'it. Sin. Ami-nia jerasaun 49 ne'e, hotu-hotu kompleta 70 anos. Tanba ne'e maka jerasaun tenke fó legadu ne'ebé di'ak para jerasaun foun bele kontinua. Ha'u konkorda. Sin. Mas legadu di'ak. Ho komunikasaun la di'ak agora sira. Legadu di'ak, labele fali ita, em vez de komprende didi'ak adversáriu polítiku ne'e, halo adversáriu sai fali inimigu polítiku. Ha'u, desde ke irmaun Xanana halo nia partidu, nia ha'u-nia adversáriu polítiku. Ha'u mós nia adversáriu polítiku, mas ha'u nunka foti irmaun Xanana hanesan inimigu polítiku. La iha inimigu ona. La, nein irmaun Xanana, nein irmaun Taur Matan Ruak ha'u-nia inimigu. La iha. Se la iha inimigu ona, entaun konsensu ne'e mai husi permisibilidade para atu permite sustentabilidade polítika ba rai ida-ne'e. Ita hein hanesan ne'e. Ida-ne'e mak tenke akontese. La'ós ita ida-idak puxa a brasa à sua sardinha. Ha'u ohin ha'u dehan. Kuidadu ho ema sira be bajuladores. Portugés bolu bajulador. Tanba kuandu líder ida sai bajuladu, i kontente tanba ema bajula nia. Aban-bainrua, ema bajuladores sira mak sei hakoi nia. Líder labele kontente kuandu ema bajula nia. Ita hotu iha sala-na'in, ita hotu pekadores, ita hotu ema moris. Bajuladores, ha'u hakarak sira dook husi ha'u. Maibé, kompañeirus, kamarada, sin, mai, ita diskute. Irmãos, mai, ita tuur hamutuk. Bajuladores, dook. I ha'u fiar katak doutór mós fiar katak loron ruma líder sira sei bele tuur hamutuk, bele fó hanesan rekadu, legadu ne'ebé ke bele halo. Uluk ha'u dehan mezmu ke, uluk ba, mezmu ke haree kuandu ami la'o hamutuk, dalan la hanesan, mas kuandu ami la'o hamutuk uluk ne'e. Sin. Ha'u sei dehan ba irmaun Xanana liafuan ida. Se ita la husik ba jerasaun foun legadu ida ke di'ak, ita na'in-rua mate, diabu rasik mós la simu ita iha infernu. Nia hatene, ha'u hatete ba nia. Oinsá mak halo para diabu bele simu ho di'ak? Pelumenus diabu bele simu ita. São Pedro la simu ona, diabu bele simu ita. Obrigadu barak ba doutór, ba iha prezensa estúdiu GMN, ita hein katak saida mak ohin doutór esplika, liuliu kona-ba balansu ne'ebé halo ba iha RAEOA ZEESM, bele hanesan informasaun ne'ebé ke hotu-hotu bele akompaña i karik ikus liu mensajen hanesan líder ba nasaun. Mensajen hanesan líder, hanesan ha'u kuandu bá dadeer-dadeer, ha'u bá espellu, ha'u la konfunde ha'u-nia oin ho ema seluk. Ha'u husu ba deputadu sira, ha'u husu ba polítiku sira seluk, labele konfunde sira-nia oin ho ha'u. Ne'e mensajen diretu. Mensajen ba povu tomak. Mantein esperansa. Mantein vontade atu kontribui. Maibé tenke hatene iha sentidu krítiku. Sentidu krítiku la'ós atu hatún A, B ou C. Saida mak loos, loos, saida mak sala, sala. Ha'u husu de'it. Tasi Mane ne'e projetu unipessoál ka projetu maioria nian? Ha'u seidauk hetan informasaun. Ha'u líder opozisaun. Ne'e ha'u la ko'alia ona hanesan ZEESM. Tasi Mane ne'e saida loos? Atu halo de'it dezenvolvimentu indústria boot ida iha Tasi Mane, iha impaktu oioin. Mai ita ko'alia. Mai ita kontribui ba malu. Sin. Labele dehan de'it, ha'u la presiza. Ha'u mesak mós bele la'o nafatin ba oin. Tebes duni, ita-boot la'o duni. 24 anos, la'o ita hotu rekoñese. Mas agora ita bele la'o hamutuk, nusá ita la la'o hamutuk? Esperante la'o hamutuk hela. Pois. Tinan hira be ita la'o hamutuk, ne'e sasán la'o di'ak. Agora mai ita la'o hamutuk. Ha'u hakarak kontribui ba Tasi Mane. Ha'u hakarak kontribui ba dezenvolvimentu do celeiro de Timor-Leste iha Costa Sul. Foin lalais irmaun Xanana dehan turizmu. Orsamentu ba turizmu 1%. Sin. Mas dehan atu dezenvolve turizmu. Ha'u hanoin katak ba 2020 kala atu sai karik. Oke. Ha'u hakarak kontribui. Ha'u lakohi ba projetus estruturantes sira, ba medidas estruturantes sira, ita buka lai konsensu, ita kontribui. Ha'u lakohi aban-bainrua kuandu iha susesu, ita dehan ita-nian de'it. Kuandu la iha susesu, entaun ita buka sala, dun malu. Oke. Ne'e ha'u lakohi. Ha'u bele dehan susesu iha Oekusi, sim senhora, traballu diáriu, buka rezultadu, korrije projetus, ne'e ha'u-nia ekipa mak halo. Mas iha tempu primeiru, husi 2015 to'o 2017, se la iha apoiu mai husi Xanana, susar tebes atu halo servisu iha Oekusi sai susesu. Sin. Ne'e ha'u rekoñese. I tenke kontinua. Tenke. Lae, ne'e ha'u la hatene, agora desizaun depende ba sé mak ukun. Oke. Entaun, doutór, obrigadu barak. Interesante tebes, tempu mak ita tenke hakotu ita-nia programa ohin kalan, grande entrevista espesiál ho doutór. I ita hein katak loron seluk ita bele kontinua nafatin ho tópiku seluk ba iha interese nasionál. Obrigadu barak ba iha prezensa estúdiu GMN. Obrigadu ba GMN. La hatene ema na'in hira maka asiste. Mas obrigadu ba GMN. Ouvintes telespetadores, to'o ba rohan ita-nia programa Grande Entrevista Espesiál ho Prezidente RAEOA ZEESM, doutór Mari Alkatiri. Ita hotu akompaña katak oinsá doutór esplika kona-ba balansu RAEOA nian durante tinan haat nia laran. Iha progresu, dezafiu, iha mós irregularidades ne'ebé oras ne'e daudaun iha prosesu atu hadi'a. Ita mós akompaña kona-ba oinsá prosesu lala'ok ró Haksolok to'o oras ne'e seidauk to'o iha Dili. Ita mós akompaña oinsá konsensu nasionál ne'ebé líder nasionál sira halo. Ita hein katak konsensu ne'e sei bele kontinua ba interese nasionál ba iha nasaun Timor-Leste. To'o ba ne'e de'it, ha'u kolega sira ne'ebé servisu iha programa Grande Entrevista, hato'o obrigadu barak i kalan di'ak.